Prayer for finance. Time to time doctor check up. No light dana di. Nino bothrai chikon hoite same thing na bole. Sibika? Aboni kaham hamkha bole, tumor rok se, isgang kaisa borokni tumor. Twi negative sense tasta hai rwdi bwkhao. Ang hamnai, ang hamnai hwnwi phan rwi ma hamnai ya. Ma toni na. Omo hamnai aste aste. Chwrai rok bo class poribe. Tini sarik jorao chini Tipra Mothani masa adong warrior, bini mokol khaksa cellulitis hwnwi kaisa bimar. O bimar manjagwi bothrai chikonsani kotor mankha, tabuk phulwi mano kos komikha, bo hospital o admit tongmani motamuti 2-3 sapta swk. Hwnkhe tabuk motamuti komikha, tobo tabuk bo regularly doctor bai check up ma khlaiwi tongo. O bimar ni bagwi borok kisa kwrwi nukhungni. Omono ang jeswk mansak bongno personally sahajyo khaikha, hospital tongphuru bo sahajyo khaihokha. Tabukbo borokni je chini TTAADC hapangno hai je financial help nangmani, chwng TTAADC hapang jeswk mansak chwng mani bono financial help khainai, jate bini o bimar pura sraisa khe hamwi hamnani bagwi doctor time to time bithi rok kaham khe chanani bagwi. Tai tini bo ang o sarik jorao bono financial help kwlangkha, bo bai bithi borai pai chathu. Tai ang joto chini warrior rokno hambai rwna muchungo, borok ano samani bai, borok ano help samani bai bono help ma khainai hwnwi. Tai bongni request bai tini help khai phikha, bongni swrangma bai, bongni activeness ni bagwi no tini oro hai o sarik jora help khai mano. Sal bwswk romwi wngde hai khe bemar hamya bai rw? Bini omo 1 mas kakha. Aboni simi no chwng details manjak. Hwnkhe hospital tongphuru chubakha kisa misa. Hwnkhe tabuk tini bo bithi borai pai chanani bagwi kisa misa chubakha.